Ceci est un message d'urgence de la radio-télévision nationale. Tous les citoyens rwandais sont priés d'écouter. Le gouvernement a décrété l'état d'urgence. Aujourd'hui, 6 avril 1994, des informations confirment une escalade et une gravité des troubles civils à travers le pays. Il est demandé à tous les citoyens de rester chez eux. Ne sortez sous aucun prétexte. Les forces militaires et de sécurité ont été déployées et s'efforceront...